Durdasan thir tu te chibai levek ule kan hun ma sa khan ramro rel na tha nei tura ring tu mo phurna ti soi ho ani a tuna kan ron soi ho le tur thu pui hi chu party politics ti ani ve don ani aron soi tur kan rong bol tu te hi mi pui ne na in nai tak mizoram hun ranga bial vonga lo om to le lo la om mek te ani a mi pui nol pui nuna party politics in eng angin nge ngong anei ti po a hechiang ber tura ngai te ani a ani thu hla hi mi pui po in kan ngai chan le kan riat chak tak ani ome ole hun kan reilo nan am party kan thu pui party politics ti hi then lia kan then le a chung te chu an ron soi do ta a pakhat na chuan mi pui in politics political party kan hria dan le beisena kan lo nei to thin dan ti ani a apani na chuan party politics ti omzia soifia na ni le a pathum na chuan party politics lo tin pui tu le atwar tu te ani le anga apali na chuan party politics bansan aman mo thak dan ti ani ron ani ole tuna then khat na mi puin political party kan hria dan le kan beisena kan lo nei to thin dan ti hi pudong a hian han soi tran se thange ilo so mang u kalome hei kan thu pui soi tur hi voina mi hi in ngai te nia chu wan chuan kan thian te chan tur ni om tak kan lo soi kep deuh te kan lo dai tel khet te po om thei doni na siata amaro chu chung po chu a thalama ngai tho mai la aswal lowin kan ringa ka chan kha mi puin political party kan hriat dan le beiseina kan lo nei to thin dan ti ania politics logic chu dan lai hi toite in tongkam khat lekin an tar lang ta ila Greek mi fing ming thang Aristotle te Plato ten nun khonom zok na turata na an duan chua tia soi thin kha nia ti chuan chu mi hring te kanin rel bol na turatan alo poimo chho zui ta zel maya pathian po in man ruwa aron mang zui ta zel ani ti kan ria a politics a hian in nam noi lo ti in soi ve thin ma ila politics hi chuan min choi tho ani min chim tho ani ti hian te khin ta ila longa chuang ten tui dai mi lo ma sela an ma ni choi kang tu chu tui kha ani tho ani chu ti rual chuan an ma ni vur hlum thei tu po kha tui ani bokani chumi atanga han te chuan kan zawa hian khovel mishing te hi politics hian min choi kang theya min ngonga min vur pil thei boka min ti tha theya min ti che thei bok ti kha alang chiang em mai ani ti chuan Christian te chuan Bible zirtir na lungphum mangchunga ram en kolte tin kan ni tin nun po hun mang tura be sei te kan nia chumi ania wang chuan politics a kanin rol emo political party a kan telani emo ro kan relani ani po in dik takte rin om takte ram mangai em chungin tai matakin huap zawin ro rel na dikle fel hi kan kalpui tura kan lo be sei thina chu mi puin politics kan hriat dan le politics manga chan kan tum kan be sei chu ani ti in a soi thei ome ti chuan mizoten politics kan mel hriat ve tan na chu sangkha sakwa somli paruka mizo union loadinga khan ania khata khan politics chu ramle nam choi kan na man ruwa turani kan be sei vek ni na hriata ta chuan reverend chu khamate reverend zai re mate upamu kate upachal nu na te upazalo mate po kha antelani atira khachuan ti chuan reilo te a hruai tu in thanna khan ni na in chu na te po lo om ta a chunga po chuan a thel tu poimo taka khan khang pastor te le upa te po kha an changa ni an tia kha party a khan an poimo em mai ani amaro chu hun reilo te a chuan kha political party mizo union a khan ni na in chu te in tham na ang deuh te ei ruk na te khatiang indu sakbik na te kha alo hluar ta ka wangin ko shan khan arong bol tu amiroi te anin nam noi zel na tlak lawa amu ta ka wangin tel zel po kha phal ta lawa chuta chuta chang chuan an tel lo ta ani ti chuan chumia chang dai to chuan politics kan lo hriat dan kha chu
atira chuan ramle nam choi kan na tur ram siam na tur ani amaro chu chuti rualin political party huang ani to kha chuan eng anga Christian tha po pon lama Christian thatak anga langpo khani se ei ruk ti te tham na lak ti te khang indu sak big na ni na in chu chi rang sang kha aling tavek mai hian kan nga ya chu tun theng hian kan lam mu dan le kan langai dan ani ta zela chu wan chuan politics kan khiat dana hian mason na lutuk hi kan langa lo ni in ke chuan ka muwa mana ta to mizo union hun lai ta to voin kheng hian politics le political party kan khiat dan le kan base dana hian mason na kang tak hi ala om vak lo ti hi ka mu dan chu ani ti chuan politics a mizo te kanan lut ve ta a mizo kan ni angin mizo te chu sem dam able thia in kai ruai kan nia kha principle khala keng nung zel ni lang chuan kan politics tuinu ti in kan soi ngai in karing lo politics hi thil thatak ani ramle nam choi kan na tur ti mason na tur ta na thil thatak ani mi rama hian eng angin nge politics hi an chian lo ve thin ka relowa kan rama chon politics kan soi rualin tuinu ti nen kan mebel kat reng mai hi hei hi kalsan thei to ila adu me maya politics thiang lim politics thatak mai hi khelve thei to ila ti hi kan du thu sam le kan be sei po ni in a riat ani ti chuan political party sang an ron chuaka policy thatak tak an ron neya ruling an ron nia ro an ron rel ta a ti that po an nga ve reng bokani amaro chu politics huanga an soi thin politics khel fu te ram ading chuaka khel thiam lo te ram ero chu a re theya a chunga buaina atama a chunga in hir ngau na atama ni tia an lo soi thin hi tuna hian takin kan la chang reng kat maya chu wan chuan kan ram hruai tu lo ni to ten an ti that sang te hi an party ten chuang tak te pon kan an soi thin na a heng hi chu mi khring tu po hi an din huna ding se an ti ve thei thawang a ti tur hi ala ni deuh khat mai ani chu wan chuan tuna hian mi puin kan rama pheison kan be seilian tak nia kan riat chu mi special big politics a political party a special big minaran ti ang mai ti velo minaran te kaldan ang mai kal lowa mi aya chung nung zo ka mi aya tha zo ka kan ram min kai suai thei kan ram min choi kang thei chu tiang mi chu tuna hian kan be sei to ani mi zong thatlan na kharon kheng se kan dua khei big nei lo turin kan be se ya ma se mi re thei choi kan na kan be se la in an ma ni zo a political party tele politics in nam noi tek zo ka choi kan in an om ta hlawa mi re thei an bet ta hlau si hi hei hi apoi em maya chu van chuan ramalo re thei le nia ramalo re thei le zel boxia kan clip na lamatan chuan kan ramina kan be sei le political party ya te tin politician kan be sei chu pathian rong bol na angai tu missionary na ngai re thei po huam kan ti hian MLA kan khan kin te ham chat na le an lom man zong ngai to hen an re thei tak don chuang lo mani in siam lian masalova ram siam lian tu chu tiang mi chu tu na hi chuan kan be sei hi ni in ka ria tin political party te po in tho that siak turin chu tiang tur chuan kan be sei ya pu te tlon renga an mani wang ni mia lowa po an pu te credit pe sham du kan pu thil ti wanga ni chu ti khati wanga ni tia choi moi ram tum rem lowa in choi moi ton vel na ang chi te po hi ban san to se ti hi kan du zong tak nin kan be sei ni in ka ria a tin mana ta to utrok po ni se kan party candidate ani chuan ka vote mayang ti te po hi pel ve to turin kan in be sei ani tuna hi chuan kan party kan bel mekin ramma siam thadon lo nia alan to chuan pathian laka kan rin om ang tiat zeta party tan rin om hi ban sanila party hi athazok tur nia kan khiani chuan chuta chuan chu vote ngamila bel ngamila chu tiang zong zok chuan kan ram siam thatna turatan hian political party in mangzong te po hian ril ru pu ilati hi ram mi pui te po ina kan be seilian em chu ni in ka ria chu ti to ten chu party an thazok ni don chon bel ngamila ti lai ta party hi chu bel lawang u te kala soi do fowa
missing candidate te kha mi belfak o man ni chuan vote la chumi ka soi tum na tho chumi a chuan a party a kha an chia a party ngo dai chu pong po chet ngo lo ma se missing bok a hi en party a po mi than o mang en party a po tuinu kan ti ka politics ya tuinu ngot lo party politics tuinu ti la ya kha kan chen anga tin ni chen an soi pakha khan pastor chua khama kha ania mizo union ruai tu leadership boy khak lai ta ka vathel na na amuna ponom ve assembly apon tel ve a ten vice president ta te po thanan lo ni lo ma kan pastor te kha khang lai bo ro ka kha an soi tak tho tho ka chuan an lo ni ve thina ni ti lai kha kan bel cha lo nai bel cha na tang thang kan ngai dana chuan political party kan vo mani po in missionary real rupua vo om kha apoi mo ni ti pathian rong bol na tak tak pathian rong bol na tak tak in kha ka kan soi ho ma sa khan ring tu te mo phurna ni ram siam thathi kan tiang che khan missionary real rupu tak tak kan lo chuan ram an siam thalawa an ma ni ba kha pel thei lo ta ti kha an ta nya han soi zom zel po cha kom via wa nge pu ve la hian lung le lama po sonin ko ran shroi tu te kha khatia politics kan han ti khan ram len ham siam na ason na turan yen ti khan tha khan ti khop maya ser kona an ko ran secretary po kha secretary an mangha la ni ma se akal phung a movement an kal chho tak tak chu in huat na ule na point biak thailo na khatiang chia aron ra chuata ka wang khan ko ran kha kan ip ta to lang u ibang ang utilem si lo hian ma se kan ril ru a hian ain withdraw atung lo na chan de wa kha om tu na hi chuanin tel le dan engem lo pon tel ve lo chuan thei tak tak si lo wa chung te po chu nya lo thei lo wa nya kan hun te kal zela tuna party politics ti omzia solfia na puzira hian ni han ni sak vel box la asang ole kalonge party politics kan ti he me tom tak ril ru chuan solfia lo chiang sa reng mai hi ni amaro chu heng party propaganda kan ti te party manifesto kan ti ten ngai fin pal ero hlom de bin ka ri chu wang chuanin toy te ti hian soi fia ta ela party politics kan han ti hi chuan om zia bera chuanin political party in ram mi pui te ham that na tur le ram ma son na tur tak tak thil ngai tu thleng phalwa ma ni party bill la thil ngai tu le malak na so tianga party le a program kalpui na hi ni bermaya tin dictionary thong thoi non thil fia dan po ani nang tlang viau mai chu ani deu bermai te chuanin afia le zol nan toy te in chu party politics chu engagin nge aron lan chu thin ti lai te chu kha soita ila party politics a hi chuanin ngani kha political party malak na rang activity le thutluk na kan han tiang ho decision rang mai kha atam bera chuan ti te ang ngani kan soita ang khan ram pum puita na ngai tu na le thil ti nelwin mani party huang chunga mi malle polin an ma ni bila hlok puina omangem tun huna eng angin nge omzia na yang tin next election na eng angin nge omzia na yang khami zela kha an malak na le decision siam chan pon ni ti chuanin party politics so khleka thil thalo mai chu party dang thil ti hrim nol na hi ni hi thalo top maya lo thadeu po ni sela thil ti khan no la tak po ni se general nuai bo sak do na mo heta party pakhatin ramtan egemo development infrastructure thadeu mai lo siam sela ti tak tak ajun ram ma son na thili kumni khata zo the ni lo hun na du thale jung tam takanga ya strategic plan anga ya chuta chuanin tu te mo annexion ron sarkar khan project lamzui ani zel mai khan aboi thak em maya chu wang chuan khami party politica he chuan kha a theitlat lowani ti chuanin a zaken ti zong soita ila thalo le em mai chu midang te vo le in fact ang chi he a thalo khop maya
entirnan tun chuma hianin in ti fu lo chuan kan party vote lo ne chuan somi to bia lang sonin in re wang mai han tiang si mo e in vauna ni mu pui te vauna ni tin trong kam moi lo ta kan ni e ram thloi tu te e o ka tang chun kha ka be sei pokan be sei lo ma se kha party politica chuanin nge ni a je pui kan ti don nge ni kha a je ken khan ni sia ta chuanin chu mai ni lovin a in vau mai pia lama la poizo ka chu he ta thing tlang lama te po entirnan retailer supply mai thlanga hanin rek angte kha mi puin an tur em maya ti chuan atop nang ka ti to mai a rei lo nan atop na tan chuanin e he party politics kan ti hian mi pui te kan tel ani e he mi party politics boruak siam to he chu politician ten ne rangun lo mi pui te kan nitla tani kan bang big lo hey Indian writer Chitan Bhagat an alek bular tak mai what young India wants the khanin kha lek bular tak khanin ti hian zia ka ramma thil fello le thil thalo rang rang han politician te hipu an nuama an pon ol samboka nima sela heng ang zong te po hi society ril ru mi pui te su khlek ron tar lang tu chon ni zokatia adik na chen om thlatani khang politician ta thang tling tu chu I voter tamber mi pui te kan nia e chu wagen anril ru zo kharon reflectel ve ni ti hedige em maya chu wang chen mi pui te kan poimo ani tam tak chu anin e tober natan kan seilen ko khan ang dewa kan ngai tlat political party hi ko khan chuan atop thleng a doctrine thak lowang adang lam ngai lowang party chana manifesto thakang a policy thakang mi hing ponin thakang chu ta chuan in ko khan ang me party be buratum khan me pui chuan kan ti sual halani tim politica chuan in politician le mi puiten kan ti sual ve kan ti sual ve hi chu chunjom zel tlak poni lo chu wang chuan in hey Kesriwalan mi tu ma hen mi puin bum non fo thelo ti hedik em maya chu wang chuan kan ma lo ka hetiaram in than le om tura te po hianin mi pui te po in real film zo ken party politic delven ngai tu na film tak kan mang chho to tura poi be siang khami chen khan ni ro sikalo ne khami khanin ya han soi bel lecture te kan neyam ya ke hi ke rol sia maya maro chu turing ke sia to na puzira soite ma pu dong soite kha angai nom ke tia amal mal po khan soi ho tham kha an ron chop ve alom oma to na puzira han soita apon party politics chumi party ten sarkar nan siam chon chumi party te lam chu an bet tok don ti ngai dan ani punaron soi chia kha tong kam dang kha kan mangmai ni kha tiang kha aom chena chu taka chu ne party politics chu ni ram politics ani to lo renga ram mang ina thinlunga tanga chu ani thei to lo renga chu kan ram ina chiat pa tuar sanga zakwa somnga palia district council kan in khan ka chon kem na lamam deu kan bultan na amam victi na ni lo pudonga soitong khan kha la ya po khan thil in nok na ta om to a fo gan ti United Mizo Freedom Organization Zalen Paul Kamile Mizo Union ka in nek mem to himsima te chuan huna local zela sang kha zakwa som rukpa rukvela kha chung kan nam hun tong kan sia somsari pania UT kan an ni le a UT kan ni atanga party in nok na kha aron na chota tiel ani mo ati the ni Mizo ram state kan ni somrian le pasar in khan so tang khan chu anna chawa ma se enge molai khan MPF hian thiraron thak kheda danglam naron khena ma se tu na ya chuan MPF po hi party foi tu le worker tam ta hian mian bum thiam vele to a ti khen na ngai to the ni kha ni awangin soi zel cha kom tam tak chu MPF lai po kha soi zo ma sa kom khom mai bial sang in thlan na kan ma chon to MPF foi tu ni a big takin ruling party zel hian MPF malang na po hi an poisa lo deu zel ani chu kan lo ton thriat to atanga an thriat chu ni sarkar han pho ve chuanin sarkar na party ain thak hianin office ron dor te point thak venghal vek maya kha chu alazia oma an party policy kha an ron ti hlo tling tur khan an ron dor ani maya ma se kan riat thiam lo thin pakhata chu ti khan sarkar na hin thak ta
kan ram infrastructure ron siam tu tur kan contractor te a in thak ve le ve je le te yi han sei tur chu tam ma ya kha te kha nge dia chan na chu ti te kha o chu chu party politics kan chiat kuizia asil kan chu ani kan hun kal je la nia kan point thum na hian in lut le mai la party politics hlok pui tu te le atwar tu te ti hi pusang ve la hian in han soi hon sak le sela party politics kha a that lo dan ti khan alang ruak ta a ti chuan abul kan tan du deuh na chu mana Transparency International ho khan sang ni le som kum khanin khovel ram sang te eruk nalama an film lo te na kha an siam ta a khata khan India ram chu khovela eruk tlem na lamatanga han chiara asomriat le pasari na kha kan lo ni veng maya kan eruk na lama chong kan sang thaveu ni ti alanga tun mai hi chon somriata kan tla vele ta a kan zia vele setani tin chu India ram chunga state somni le pariata khan keni mizo te kan te na la hi ria ta harviawa ma se niam pol chu kan nilova asang pol eruk tamna lam asang pol a hian min da deuh thin ani mizoram mai chon sa ai ma chon ak in kai rual le o kai in kai rual chon asang vi thin kha ni ta ngai tai la nia khatiang kha kan din hun ania chumi chu enga tinge lo om kan han ti chuanin hei hi kan eruk na thil le poisa ani na tur anga nilova kan han man na tlang pui hi party politics in kai noi vek hi ani ti taila aswal lian lutuk om lo hian kan ria ti chuan Dr. Lalshaki Makhanin lemhlet na le Mizoram Christian ti aron ziak na khanin Mizorama case zale somruk le paruk Mizoram chunge thil thleng kha aron ziak chuak ta a chumi zinga langsar zuala te kha aron tar langa chu chuan kan eruk na kong akha enga tinga heng hi lo om kan hanti chuanin party hemi ruling party a ngani a hlok pui tu te itimayang khami te thil ti kha alo ni deu tlang pui le vek maya chu wang chuanin political hemi party politics kan hanti apo hian ma ni ruling party te apiang maya hi hlok na chang tu chon nia a hlom khatna chuan a hlok na chang lo tu chu khami party ni velo te khakan ni ti top point a soi theyanga tin party chung lo hian hei bureaucrats kanan ti sarkar na thok tu ho hi hei englai po a eng party po kha lo lal ni se heng hi a hlok na tel tu zinga ngit taka om chu an ni hian kan sele a tin nichina khanin aum ziak party politics kan hanti po khan hemi in than don lai vela mi hausa le sum nei ten heta candidates te an han chan puya mas hlo thlin nan lo nei tak chuan an batakha an rul vele nan chuan khami te ho kha sum le pai lama po rem chang siam sak na na helai berahi diklo deuh mai antinan chief minister ni se minister te polo ni seng an varanda a chhun le zana lo ni leng ve mai zel thin te tin an oka chu an hruai tu te poi minister te poina an oka ngai thang reng hlesi tin ngani hlok na po kha tam tak chang tu te kha an heng ho hian party spirit kan han ti po hi asiam na sa ram mangai ai ma khan ma ni in mangai tu rim chang la a in siam len tum te hlok lo tum ve te heng hianin party spirit hi asiam lian khop mai ram hi a thleng vak lo ni ti po hi adik thei mai o hian kan ria a tin ruling party kan han ti top khanin hi level sang omanga headquarter level omanga district level oma block level oma local level te kha
om ta veka ti chuan e chumia po chuanin party pakhata po hlok na changtu le tu lo kha kan lo le ta a a group chu hlok na changtu de hian oma chuan a b group phi chu an party po khani se hlok na changwak lo ho hi an lo vele a party chung po hi in ang big lo kha an lo nia chu wang chuan party chung a pon an lung kha oi zo big tak tak lova ni ti po kha alangani ti chuan heta local apo block district headquarter level thang hian minister zem zen chin ho hi a hlok na changtu te chu an ni a chuan an ni minister ho ipte pui zen tom thei tu ho te kha hlok na changtu tin a soi thei mai o me tin hei contractor kan han tia contractor te po heta minister ho te na in berem athil ti in khatiang zong te tin supplier te po kha ti khan an hanin siam sak le ta an du sakai ho te kha chu an lian ok mai sum lama na chuan ti po kha adik le thei ngal mai hian an langa chu chuk eng pa ti po khan tun ma zong le voini thleng hian kha chu adik vek mai ni kha kan mu a chuan party khatiang alo ni chuan hlok na lo chuan party lu kha awa hlok em hi sum siam na lo thaberani sum don na ro ba chuanin politicals lua sum don hi a hlok berzo kani tiat hianin kan ngai to da ni awm tatlata chuwang chuan party chak tur an kanin lu siak ta noi deuh mai hi an nia chu chan ber chu khalai party spirit dik lo deuh mai om kha ani ti kha angai to thei mai om kan ria a chuan heta ram siam ngai to lo hian ma nin siam nan kan manga tin an khel ber a hi ram ta na thatna tura khel ni lo hian sum nei theina tura khel hi kan direngot kan politics si sum siam na ni mai business an kan mang to chu ba sum don na ne kan mang ti to chuanin in khandona party omna hun kan va son zuk po hi kan policy kan va son po ni lovin kan tu achu khami sum kha alo ni le theni mo nia khat sum mai na thi so tin ro kha chu party politics kan ngai ta ma se ani che ta si lo kha ka tiang khan chuan MLA in than chuan a hlok na changtu te hi an tam khop maya ka soi zo man lo mai thei du le min lo stop down nia MLA in thanna ting lo ho hi an ting ta si lo wa compensate nan ting e ka se lo wa ti khan contract te khan han pele ta supplier lian ta ka an han siam le ta khami ti lu oi kha zong te kha oma ni pro se nia kha han an soi zong ma chak om le hi kan huna top le mai don sia poi mo ber mai ti mayang kha kan han soi a khai khom tu tur pakhat party politics ban san aman mo thak dan ti purin mo hian min han soi sak le se soi tur tam khop maya thil pakhat te khin na thon tu kan siam chop lo ka alo re te upoi da tu le min lo ve mai ula nula pakhat anu le pai nan chuang em a tlangwal ange ne hap how in thua hiang hai zonga khotlanga an chuan vor zinga mi ni mang box si lova a rui zeu le hala mi in an endong de ula man nu le pa khai heti an zo thalo an tia ma se khan ula khan anu le pa in abial pa an soi sel na sat pole abial pa amangai na kha zual da thina chutiang chia chuan political party mi in a rin om na ape to chuan kha party thilti diklo khami in thil tum ma sela party lama khana tranga achan himna tura zonga ram angai tu thleng to ngai lo chu ni awangin party politics si chu kan ram ti chetu ni ti hi soi mai hi a olin ka ria ka ti solu tukin kering lo kan ram ti chetu chidang po tam taka omang ma se party politics si ani telani ti hi chu soingam ning ka ria bible pathian thuwa bulan tan leila Jeremia bung som pasari changa atanga chang ria ta khan ti hian kan mu lalpa chuan he ti hian ati mi hring rin chana mi hring ban chakna ringa lalpa hoi san na thin lung nei tu chu an chedong in omro se khale ranim buk chori re an ni a
thil tha chuak tu reng amulawang khale ramro chilei lungtu ma lua lova chuan a cheng zo kanga tia changa le chang rugby khi kan lu chilo kanga lalpa aya party rin chan tu hian missing ban chakna pathian aina rin chan jok ti nani chumi alan chian na thin chu kan party an sarkar chon kan chung kwa in ange ni contract na te kan mu venga kan fanu kan fa pak ma mi le ma matetan zirti tu na nge enge kan lo deal venga soi pui tu kan nenga kan ngampa anga chumi be se na mang chon chung ko malta na lok na zong in mi in party an zon tin ni china pudonga soite puzira soite kan senior reverend f sang vela soite tang khang khang kha in nu convict kan ram siam tura pathian aya party rin chan to lalpa hoi san na thin lungput na ni chu wangin party bel hi party politics kan ban san ran angai kan ram kan ti chia zelo nan ka tang walain long ai dam lo tang wal chia a cheria din den kan thena ngong sei ik yak kan thena fiam tu in thian ten a moya hi chu dam do ina zon lut ngotila doctor ten environment tlai te uve mi an lo ti ang mian ti thena nia kan ram po hi hetian han x-ray hian kan tlai to ang ti kan hawani chu wangin party politics in ban san thoi ngai lalpa ring tu chang saria train lo chia leila lalpa ring tu arin chan lalpa ni ro chu a enga thole tui kianga thing phun lui kama zung kai kholum lo khen po lau lo ana te hring reng si kho khen kum poisalo ra chua thul chuang si long hian ne lalpa rin chan le party rin chan in khau je chu kan ram tan hian na khami bible chang pali lega po khan fia takina langin ker party rin chan hian lalpan hoi san oi soina lu tuk min ti em ma se dikkat si party an rin chana an chung ko in manan party chakna kan party kan sarkar chuan ti kha an chung ko ma son na le din mun siam nan lalpa ni roin party an rin chana kha party manga melkhia tra minister mla melkhia dan ne ya an lu thuk ne thean in siat kan din mun siam an ngai ma se an chung ko hlim na an thiat zel ti hi chian turani tena dang le chon party nei hau lova mitha khang thei tura party tar mit laga tanga film te hian mitha an mufia thiam chu poimo wain kan rama che zel lo na turin party hi kan ban san angai party hi om su se kan tina ni lo a omang chu poi tu pon omang chu mi puinol pui hero chu party tuinu a hian in bual lo turani chu tianga ni ma chuan kan ram hi kontra kan zo thei lawang enti nan sang kan za ko som sari le pa sari kan in thanga sari ko kan in thang le khati hun la kan ram thana tu project ram poi tu ten an siam kha hydel project engamon siama ma se anu somriat le pathum somriat le pariat me somriat pakwa te kan in thang le khang ruam man na te kha po zui ni talova khati la ruam man na kan ke ni aya nung dai to Arunachal Pradesh ten min chau em chin lai kan tuna chuan electric energy lama chuan Arunachal Pradesh te kan ot ngoi le to road communication kalkong puya la an nei mar thale ta asam tel lo chuan sang ni le paria sang ni som tlingin asam ram lut lo chuan an man state chung ain kalpo thei lo kan tia tuna khu chuan lo ni to lo itana gar train asam lut mi alon he ta khasana ko chakila an lut thei dai to kong pui zau tha em an nei to chung te chuan rual o atina ma na kan chuk en thin ka tuna chuan kan tluk lo chu wangin party politics tuinu hi kan ban san va dangai mi puinol puin party chu omang khang party te khan mitha ram siam na tura party be chan ni to lo party ho tu de thu oi lo hlau ni to lo ram ta na thatur anon siam thei huna chu kan ramina anga fak tur chu ni lalpa rin chan kan ma mo berani chu party politics bansana ram politics tha kha kan ma mo ani chu ni mo hi kan huna zowa nya han soi zau po chak om khop maya nya kan chan chin tha kan thil te khanin ne na tang khanin politics tha kan be sei lek zok ma hi chu ring tu te hi kan in en chian ro chu angai hle ni ti kha a hria ta
เนี่ยค่ะตุน่ะคานิน party politics ติเตกันหันสวยตะลองอ่ะตู political party มาอินอันเราอินไงเบลนัดจีตุระก็ง่ายเลยวะกันสวยนัดชันปออันนี้บอกเลยวะโรเรลเมกลายเตโรเรลโตเตเละโรเรลละตุมเตตานปออินเอ็นดาร์ฉลังตานะกันร่อนชอบชัวกันเทียมโลอังอ่ะกันเละกันเทียมอังกันร่อนชอบชัวอันนี้ข้างเตค่ะอาคีร์ตูเตขานินมินเราเพียรสักคราวพรำตูรินกันร่อนเงินนั่นนี่หุ่นอมแล้ววางินหันขาดนะปอหุ่นกันนี่แต่เจี๊ยเรานี่ค่ะอันนี้กันเราแม่คีร์ตูเตจะต้อง